Qual è? Alora, primo e secondo. Primo, secondo e terzo. Complimenti alla signorina. Alora, manca el terzo, va bene. Andiamo alla classe gruppo A, 1600.